Jasper. Ai. Kom aan, Jasper. Ali. Kom aan, kom aan. Kom aan. Ali. Kom aan. Hop. Kom aan. Ja! Kom aan. Kom aan. Rustig, Dave. Ademen. Naar rechts, naar rechts, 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 rechts. Ja. Goed grip. Kom op. Doe maar rustig. Nee. Hier straks. Ja, Ja. links. Nee, daar. Daar, ja. Ja. En nu Oké. goed in het gat. Kom op. Kom aan, mijn voet meer naar achter. Daar. Kom aan. Kom aan, Jasper. Kom op, man. Kom Kom op. aan. Kom op. Kom op. Kom op. Kom aan. Kom op. En Voetje. Voetje. yes! Ja! Goeie bal, man. Smile to the camera! Twee zijn bezig. Twee dagen tijd. Zonder je vinger. Goed gedaan!